Studi Sarjana Perhutanan. Di sini saya akan membagikan tips kepada bunda-bunda untuk meredakan batuk pada si kecil dengan menggunakan bunga belimbing wulu. Khasiat dari bunga belimbing wulu yaitu untuk mengobati batuk kering dan batuk perdahak. Kandungan yang terdapat pada bunga belimbing wulu yaitu protein, karbohidrat, vitamin C, kalium, kalsium, dan serat. Yuk, simak video berikut ini. Video dari saya semoga bisa bermanfaat bagi bunda-bunda di luar sana. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa like, subscribe, and comment ya.